IPFT bai hachaljak alka o gwdalwi tongkha. Tamo uansugwi nwng teisa haino hai oro oro phaiphimani? Chwng to Youth IPFT, chwng tini oro no oro phaikha. Tangkhe chwng borok bai mili samung khlainai, chwng full support khlainai Youth IPFT. Youth IPFT Tipraland Party chwng full support khlainai. IPFT party no tei oro chwng je kwcham samung tang thangnai ma. Hwnkhe aboni bagwi o jorao chwng bono support rwnai hwnwi tini mo meeting o chwng phaikha, hwnkhe borok ringkha, hwnkhe chwng phaikha. Hwnkhe obo hai khe. Khoroksa swk nini loge phai? Tini to chini executive body tongo, prai 10-15 jona. Agami dino bahai khe IPFT ni bagwi ba Tipraland ni samung twi bumai khe samung khai thangnai rok? Asa khlaio, tabuk to chwng nugwi tongo je IPFT ni demand no je tabuk mane aboni role nawi jara khlai tongnai, bises khe Maharaja Pradyot Kishore ni netritwe je khlai tongnai. Abo borok bo kaisa goi rinani chesta khlai tongo, jeta chwngbo jimidar, chwngbo Tiprabasi wngwi, chwng angbo raja wngwi mo samungno khlainani bo je chaitugwi tongo. Haiphano chwng bono overcome khlainai chwng asa khlaio. Borok je tabuk Greater Tipraland twiwi jeta movement khlai tongmani, borok je asa khlai taklai je assembly o kaham ekta regional party rok je birodhi neta wngwi mankha je assembly o. Haiphano asa khlaio chwng abono agami dino overcome khlainai, karon tangwi hwnle Tripura rajyo ni je itihas o Youth IPFT ni sobse bhumika kotor Tiprasano poriborton khai tongmani. Hwnkhe ang oro uansukmani jeta bono hatiyar khlaiwi je oro kwbangma CPM party theke suru khlai kwbangma party ni borok jeta bono logi rwi tongmani abo just mohra. Abo agami dino swrai swrai nukjak thangnai. Aboni bagwi chwng je oro chini minister sab tongo, bo to chwng bo bai onek samung khlaikha. Abo hai teibo andolon kotor kotor agami dino nuknai. Chwng mili samung tang kha hwnkhe, aboni bagwi norok bo nuknai jora opekha khlaidi. Hwnkhe aboni bagwino je parisa bono somorthon khlai thanai hwnwi ang tini obo hai khe sakha. Hambai.